Apang kéto suba. Ayo tepuk tangan, jebos. Kéngkén, eh? Kejengat, kejengit bungut nyéné nepuk kencang. Éran nyéné nepuk kencang, ban jegég cangé. Maan mirip nyingaliang saéh dini. Dija aliang saéh? Kéweh nyingaliang saéh. Yang dini aliang saéh, uling kangin, uling kauh, ka kaja, ka kelod, sing maan, liksik kang. Yén dini di gumin Mlindingé sing maan nyingaliang saéh. Sing maan. Ban apa, eh? Ban jegég, eh? Men dija nyi ngidang? Di India mbok ngidang. Di India ngidang aliang. Yén aliang cara di India? Film Mahabharata. Nyén to? Acara mbok bangkiang rengkiang nyak cara Déwi Drupadi. Oh, yén caranya cara Déwi Drupadi. Bener. Men yén cang? Nyak cara Déwi Dru. Dru nyén? Drupadat. Dek kétoang bungut obralan nah. Biar kéné potongan cang, cang nak luh normal né dek kétoang ibuné. Maksud? Yén nyi diastun langsing potongan nyiné, uling di lekad beragu-ragu clekotokan nyiné. Adi kéto? Sing karuan luh, sing karuan muani. Ragu-ragu, Mbok. Iya. Seken. Au. Yang iluh nebak mbok apa? Yén orang nak muani sing mungkin, yén orang nak luh masih sing. Cingak itu, Bos. Hei! Mangara cecep ing awak. Asik. Madiang, madiang. Cang sing bani bergerak bes keras. Adi kéto? Belek panggung nyi. Neken nyek cang tuk reot kéto munyin. Takut cang nyanan pang sing ulian cang pak panggung. Nah, pas Dong Déwa Ratu Rai. Kéngkén? Bapak nama baju barak nyengengit raking cang. Oh. Pasti ulian bingung, Pak, yén dados tunas ampunang tegang, Pak. Adi kéto? Santai manten nggih. Titiang nak jelema niki. Yén sing pelih bapakné pasti nak sugih ragané. Adi tawang? Pasti ngelah perusahaan showroom. Showroom to? Showroom motor. Kéngkén? Tanpa gigi. Nan malu, Pak, kéngkén riwayat hidup adi telah gigi. Ah. Ulian as. Pidan tiang nawang. Kéngkén? Mawinan bapak to telah giginé. Kéngkén? Nak okané dadi dokter gigi. Terus? Kepe ngalih kéné, ngalih pasien anggoné praktek sing maan. Men? Bapakné anggoné praktek. Nan malu, Pak. Jegdot kenehé kenal ngajak bapak. Yén dadi tawang nyén adané. Masaut jelema matakon. Ah? Pak Agus, adi luung adané kén jenengé. Maaf satu kata. Tertarik, cang. Apa ngawinan tertarik? Engké. Dong Déwa Ratu amoné bagus né, Rai. Bener. Kulitné putih gading. Bener. Pasti lekad muda. Adi kéto? Yén zaman pidanang nak melahirkan kan sing ada rumah sakit, justru kebalian. Bener. Né karena muda lekadné sing ada pengobatan, unduné di bungut paon. Nah, tapi sing kéngkén, yang penting biar ja Pak sing magigi, biar ja kulit Pak selem, tetep yang tertarik kén Bapak. Apa ngawénang? Nah, apa mawinan? Meli ubi di Semarang. Hah? Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Nang bangun malu, Pak. Matangi, Pak, céléngé ngedot. Lihat nih. Kéné orangnya céléng memang garang, anu, apa dana Désa Melilingé ngejoh céléng cara cang. Mriki, Pak. Dong Déwa Ratu Rai. Kéngkén? Pang berag mawibawa tepuk cang Bapak ené. Percis cara cokorda tepuk. Nén malu, Pak, yén penampilan sebelum sajan, kulit selem manis. Misi lantasan kumis, jani ada lantasan karya cara jani di Pura Dalem, Pak, saking driki. Saking driki, oh, wénten tak betawang ada hiburan Jelekontong Mas. Oh, uling seledan mabalih dini. Dong sing sempat ngumbah batis. Eh, né kéngkén misi makapot ngenah batisé. Tiang, Pak, tiang. Ratu. Nak kuda? Kena dongkrak. Kena dongkrak, dongkrak niki anak. Pak, mani-mani yén suba ragané nganggon sandal, da répot-répot ngaon kaos kaki pernah. Kén kaos kaki. Eh, kulit baés lah ada nih. Dong Déwa Ratu dadi kéné wayah selem kulit tuh, Pak. Tapi jani kéné nah. Bapak mumpung yang demen kén Bapak yang dadi deh kapahang majemuh nah. Memancing kan? Ah. Memancing kan, Roy? Memancing. Ba memancing bin mani sambilang nak beliang raga sikat kloset, susut batisé. Jani kéné nah, titiang kal matur majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning, wih, gisi liman cangih dah. Ini nyedot ngetel bapak ini kencang. Tuh, tadi genit di mana, ampun, gagas tiang, gagas. Aduh, tapi serasi, Cang. Serasi. Mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning bapak niki calon kurenan titiang. Calon kurené, ané lanang selem, ané luh putih, yang lah panak bisa putih siung. Sané mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto jebos nggih. Durus. Yén suba suud mafoto bin mani jang di tegalé, Pak. Anggon géno. Anggon ngulah balang sangit. Eh, gigi sengang karbit kan bon kaki. Nah, jolas-jolas apa ngang, Pak? Sekar. Kanti cang bani ngawada, ngawalé, jujur ulian cang tertarik kén ragané. Di samping ragané makumis, pandangan matané pertama begitu menggoda. Mirib ledang saja sesuunan dini di Pura Dalem. Jani mirib cangkel manjur tuh, nu ngelah kurenan. Dija kurenané? Adi patuh foto mana? Nana jani kéné mau jak mamadu jadua. Nah, tapi binyep dekat jumah bareng satu kamar ajak telu. Adi kéto? Apet di bapak. Banyak kéngkén. Mani semang dadi triplek, payo. Bol duser ngapet kedua, mai. Dan malu kadang tepuk kéné, man apa dané calon maduné. Moné gedén, ba dija man ngalih ukuran celana. Adi ukur celana, ada takon, ah? Abrak kéweh ngalih ukuran celana nyi. Potongan cara cang, cara ragané kéweh ngalih ukuran. Né betawang cang, iban cang mai ngatur ngayah cang lén puan sama celana jumah to. Jakti ngelah celana besik misi kancing jauh ada nang selail yo to. Sing bani bergerak keras-keras nyemek lepet. Eh. Jolas nah. Acepok kan ngurdo nih. Eh. Juang nih. Uliang. Jani kéné, Mbok. Yén bin mani tiang juang kén kurenan, Mbok, eh. Kéngkén? Bin 6 bulan, bin ada karya dini. Cang kal ngatur ngayah ngigel kéwala cang sing ajak nyi. Né ajak cang. Cang milu. Cang sing ngatur ngayah ngigel bondrés prémbon sing. Ngatur apa né? Rejang renteng. Eh, nyidang bangun, nyidang. Ora kurai. Dalem. Dalem, aduh. Nah, kéngkén. Binyap yan beso dibur dedek kalian mbok ana. Kedetan iya nah, kedetan pang nyidang bangun. Pokoknya kéto kan membeli singkat kata, singkat cerita aja juang ya. Yén yang juang beli pang brek, biar dia beli sugih meliah ngelah tegal. Kéngkén. Yang nak hidup yang sederhana, sing perlu beli répot-répot, ngenang yang umah matingkat. Sing perlu, né mara nak luh cager, ajan cukup. Ngerti kekurangan. Ngerti cang kén keadaan, biar dia sugih cang nak setondéné cang kal mai nganten cang nak melarat hidup cang. Benar. Cukup cang ngenang kamar 2 kali 2. Apa tuh? Di teba ngenang kandang. Apa tuh? Céléng. Apa ngawinan cang bud amoné akéh lanang-lanang ini justru cang tertarik kén bapak. Ajak Pak Agus. Ah. Ulian ragané ngenah di ipian cang daweg. Odong né ngenah di ipian saya orto. Yén sing pelih dasa lemeng suba liwat tiang ngipi-ngipiang anak muani. Tegeh né moni, selem kulit né kéné, dakin batis né patuh. Dakin batis né patuh. Sing magigi ke kéné. Pas. Ternyata dini lah dumahné. Né ciri-ciri jodoh tawang. Mula saja jatuh karma nijo senane uber. Tidur ngayah man jodoh. Nguda kéné. Bayun tiang ibu maplisa. Kemik-kemik beli né. Ah, apa orang, ah? Dingeh nyi. Kéngkén. Adi dueg céléng ini magending nah. Dipisahnya. Wéh, né nak tolih adi madadaan jak kuranané. Dingeh nyi munyin cucuné. Kéngkén. Damah kak cangé. Oyong ditu nah. Oyong ditu nah. Adi peleng adané sing jelema munyiné nah. Berpikir nak alit bener. Dipisahnya titiang ngipi ngajak i beli, beli. Aduh, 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 aduh. Kéngkén. Kéngkén. Mai dini sampai cang. Kéngkén. Jongkok kang ibanyi né. Pakang Pak Agus. Bangset sengil bontang. Né sampai naon sledetang to. Sledetang, sledetang. Sing not nyi. Asing. Ada bling-bling matanem ditu. Artiné? Kepeng-kepeng selat kaman. Berarti yang penafsusan ngajak cang né. Tawang ca tengah né isi tu. Apa isi ya? Permainan ané terkenal viral jani. Apa to? Lakto, lakto. Ah, tenang, Pak. Tekep tiang sing level. Jaja satu jaja uli, tiang buduh taken Bali. Jaja satu jaja uli, tiang buduh taken Bali. Bepanes mara bedik. Yén sing panes sing mungkin yang goyang. Tapi sarengan jebos nyeledetang kuranane. Nyanan singgah nyimak longang batu pukul pengudenya. Uda tumben tiang buka kene, rasa buduh tekening nak mani kadi rasa jaga cinta mati. Goyang, ah. Ah? Truk, setruk. Setruk. Nih, pelih bang alih kurenan nang nih. Kurenan setruk bakat jemak. Aduh, ya jani nganten ben puan sing nu. Dong Dewa Ratu. Tapi cang sangat bangga ngelah kurenan calon setruk. Kéngkén? Jani nganten ben puan sing nu rangi. Benar. Dadua cang maang nekang jotan. Adi kéto? Jani cang masakapan ada rauh undang nang ngaba baas kopi gula. Ben puané bangka ben ada teka kopi gula asep. Berarti né bapak né nak sugih. Sugih, eh? Makané apa sakit stroke, yang lacur sing sakit stroke. Men, yén nak sugih penyakitné stroke. Nah. Ben? Yang nak lacur sing stroke. Men apa? Boleh nah. Daripada sakit ejakulasi dini tu. Eh, yén pas stroke negak-negak. Ben mani periksang ragané nah. Di puskesmas terdekat. Sakéwala setonden ke dokter, ke puskesmas susut batisné nah. Muna, muna negak-negak pedalem ragané. Pang sing uliané alon-alon, Pak. Duh, suksma Pak Agus. Suksma. Ah? Oh, ngelah warung nasi angin, biané bola adil. Api ngelah warung nasi angin, magenep-genep yén cang kemu masih mayah. Jadi yén betawang né calon madu ben mani yén kemu ngamah gratis, Bang. Jani kéné carané. Kéngkén? Cang oyong anggiang né malu né. Oyong. Eh, calon kurenané. Benar. Simpan malu nah. Simpan. Jani ngalih apa dané peserta sané lénan. Apa né? Cang kal ngatur ngayah tari pergaulan. Apa né? Titiang nunas majeng né lanang-lanang sapasira kayun ngibing polih hadiah gratis saking Celuk Ontong Mas spesial. Ya, hadiahné. Menginap satu hari satu malam. Dija? Ring Pura Mrajapati. Nah, gamelan tari pergaulan. Ngalih dong ada. Nah, ya, nenen malu setonan magamal stop. Engké keles kali telano. Tun sing ngidang. Begitu? Iki, iki carané ngalih pengibing. Nah, mau ngalih pengibing aja nah, main. Tun, tun. Ya, main. Anggé titiang nunas, semeton lanang sira jagi arsa ngatur ngayah. Mriki durus. Ampun pas akéh. Siki-siki dados. Ayo, Bapak. Terus ngayah ya. Ayo, nama tangi, Pak. Asik. Matiang, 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 matiang. Eh, Rai. Oyong, oyong, malu. Adi tuan nu aja. Eh, pengibing brengsek. Adi kan. Yén alih benane ada joget tidur yén ngibing pang bagus. Benar. Né adi jak ngelek-lek cara ngejok celeng kéné menék to. Pak, duh, nak kéto carané tiang tersinggung né. Yén Pak kal ngibingin joget, anggap jogetné jegég langsing kéto nah. Nah, yén ada ané. Beser. Edo seder. Beser. Adan jelema to. Manusa. Rai, kuluk cang jumah Anjasmara dah. Yé. Masa mai ke meliling I Beser dah. Eh, kuluk Anjasmara. Panak bébék cang I Meri ada. Meri kéto nah Meri. Eh, jadi mai sadar. Kaya, kaya. Eh, jadi igal yang joget Beser pengibing. Mula selem-selem kulit nak dini. Sing selem. Ya, tadi gelah. Oh, gitu. Karena selem tapi agak kedasen. Eh, dijolaku sakti saja nilang ya. Ija lah. Mencelep ke peten tanah apa kéngkén to? Ija lakon ya, Gus. Maro sana gak ini, Gus. Wah. Pasti ulian cemburu ya karena cang alih apa dana pengibing lénan. Ija lakon ya, Gus. Gus. Apa orang itu? Tak. Ayo beli beser ngayah. Gelem ah. Ah? Pedalem. Gelem. Sira bagian kesehatan niki semetoné. Telepon jebos ambulan nggih. Ngidang, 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 ngidang. Nang bangun, bangun, bangun. Rai. Tiang? Cang takut. Ulian ni nak ngalin dini. Nah, segar raga mong ih. Apa? Itu mong ada nih. Itu mong. Ibe. Aduh. Ngenah ada anak di Meliling. I Beser, I Tomong. Adi Ratu. Adi patuh aja ada cicing di jumah. Demi Ratu. Beli Tomong. Nak kéngkén aduh nok adi kéné adan beliné. Beli. Pang makelo nyén beli idup nah beli Tomong. Déwa Ratu utang nelung saja. Ini agak mendingan. Gelem beli sing éngkén beli. Ah, sehat, serius. Sehat. Tuh nak isin penyakit kita yang nak takut beli. Bangun, let's go. Ngaya. Ben mani viral tuh. Viral, penumpang ben mani tuh ben jadi nepuk itu. Kéngkén. Adi sing ada kedas batas nak nini, nah. Tegang, tegang. Ah, mai ser, kedat men sik, ser. Ngomong ya beser, pang kedat kencang. Apa ya cang kadén, kadéné sang cang néné. Saéh dakin batis nih. Eh, enggak, enggak, ser, ser. Eh, teko yo. Ngencah marah ah. Ah, nah, nah, negak, negak, nah. Oh, bu, bu. Beuh, meli sikat anggon nyusut batis. Oh, ben mani nah. Gambar. Tegak. Ngomong. Cang sing suka kén pengiping ini. Adi kéto? Ternyata lebih brengsek ngajak totonan. Adi kéto, Rai, lo? Das seluk kenyonyon cang ini. Apa das seluk, eh? Nyonyon cang ini. Nyonyon das. Eh! Yén kéné unduk cang nyak sing dadi jogéd dini. Kéto galak-galak pengipingé yén terus sing cang ning ngatur jogéd. Ah? Yén terus sing cang ngatur kaya jogéd bisa beling cang mulih. Eh, Mong. Aja yang brengsek itu omongané. Yang nyelok-nyelok nyonyo lagi no. Sing dadi nak kéwala né nyiriang gumi seni dini diastun di désa. Sing tepuk nyi mara tari lepas. Kéngkén. Ada amen tungu, eh. Begitu ngedénang bendik amen semut, eh. Begitu? Ngedénang ben bedik amen semaluh, eh. Begitu né si Dori mara inan-inan ternyata luar biasa. Luar biasa. Uling cenik suba menggeluti dunia seni dah. Benar. Pupuin kayang kelih. Kayang kelih. Benar. Tapi yén dadi idih pang sing nyeneng lagu dini ini apa dané ngaé hiburan apa lawak né gitu. Benar. Yén kanti lantasan ngaé lawak né gitu. Nyanan raga sing ada ngalih tawang. Maksudnya, bong, bong tadi kéné né dangon libur ben sik. Mati rai padinga. Ratu. Gigi sing nyereng bungut deh. Kéto Arjo. Nalo. Adané raga dini aja iluh ajak imbok dadi pengayah sing kéto. Liang saja kena jani. Nah, nak mula to, ané bunga saratan imbok, apa sané mawinan kena iluh keliang buka jani? Néténé makada liang bayuné jani, ingetang ipuné i déwék dadi pengayah apa buin lantasan adi anak bajang. Benar. Dong Déwa Ratu, tepuknya pamedekan lanang-lanang, terutama Déwa Ratu akéhné pamekas ada ané truna nyén nawang. Benar. I déwék mai ngatur ngayah kecunduk lantas ngajak jodoh ini amat liang bayu. Teman raga turut truna lawan bajang. Nata saja ngatur ngayah mah. Ngalih calon kurenan masih mah. Manyaman. Beli kadi rasa sebet sing mah. Sing mah saget tadi besok mah ngatur ngayah mah nak truna terus men Pak Agus kudiang. Kutang. Aluh. Durung puput. Babawasan. Iya, Ratu. Sapa sira menawi prapti. Adi makaluk ngadi asu di jaba, adi ada nak lanang tu madéro dajak telu mina pada Jalan rai jua pedasan. Dada bang ilang. Iya.